Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Sanmdi 18 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Departman Lekonomi Ble i organiz en bazar avek tenm 50 an progre, nou losean, nou larises, pour komemor Lazournen Lekonomi Ble ki ti yer le 17 Zilyet. SEFCO ek Lofis Premyer Dam i konmans en seri aktivite ledikasyon lo sekirite lo internet pour bann zanfan. Preparasyon pour nominasyon Venn's Town konman en sit leritaz mondyal i kontinyen. Fondasyon Danny Faure i lans linisyativ ki pou ed etidyan lekol segonder Beau Vallon dan lenplimantasyon proze gouvernans losean e lekonomi ble. Nou pas lo bann detay. Plizyer antite gouvernman, lasosyasyon e lakonpannyen prive in partisip dan bazar lekonomi ble ki'n fer pandan lazournen ozordi kot sit Regatta Beau Vallon. Sa bazar in fer anba tenm 50 an progre, nou losean, nou larises, e in organize pour komemor Lazournen Lekonomi Ble ki ti yer le 17 Zilyet. I pa premye fwa ki Departman Lekonomi Ble i organiz en bazar pour komemor Lazournen Lekonomi Ble. Sa bazar i en platform ki Departman Lekonomi Ble i servi pour anmenn ansanm bann diferan antite gouvernman e prive pour montre travay ki zot fer toulezour e ki mannyer sa i ede dan devlopman lekonomi ble pei. Ki nou pe esey promulgate, se en pti pe plis awareness, kwa ki legal lo kote maritim, kwa ki ilegal lo kote maritim, e kwa ki bann dimoun i kapab be en pti pe pli mindful of lo kote maritim. Pour ou annan en sustainable blue economy, ou bezwen annan en sustainable maritime governance framework. E sa i SMSA. SMSA is the body ki regulate, ki supervise. Therefore, nou ki promulgate lalwa pour fer sir ki nou lekonomi ble i ganny proteze parey i sipoze e ki i pou reste sustainable pour Sesel. Hondeltel in deside partisipe dan sa Blue Economy Bazaar akoz Hondeltel i en lakonpannyen fondamantal dan servis lamarin, be it shipping, fisheries, bann lozistik, konekte avek bann lazans enternasyonal, konmsi bann market enternasyonal, Hondeltel i ofer servis pour tousala. 50 an progre, nou losean, nou larises, i tenm anba ki sa bazar in deroule. Sa tenm i relye avek 50 an lendepandans pei, menm si Departman Lekonomi Ble in egziste pour selman 11 an. Nou lanmer in toultan la e aktivite lekonomi ble in toultan pe arive. So, sanmenm sa nou'n may sa de tenm ansanm. Sa bazar la i en platform pour bann biznes ki dan sa domenn lekonomi ble. E sirtou bann artizan e bann pti biznes, petet bann pti biznes ki'n konmans avek en grant from lekonomi ble, ki'n monte. Sa i en platform ki nou provide pour zot vini, vin display zot bann, sa ki zot annan, bann prodwi e servis, pour ki piblik i konn en pti pe plis about zot. E parey mon dir, i en platform ki nou fer zot gratwitman. Napa okenn stall pour peye, so vini, zis vini, montre zot bann keksoz zot annan pour montre. Pour komemor sa enn Lazournen Lekonomi Ble, Departman Lekonomi Ble in osi organiz en konpetisyon desen, kot la bann partisipan in bezwen desin oubyen penn en desen lo kwa sa lekonomi ble pour zot. So I can show my skills to people that passes. The drawing I'm drawing now is to show how Seychelles is lovely and how much you can see here. This drawing is about the flag of Seychelles, so people can see and they know which country it is. Sa bazar lekonomi ble ti fini dan ver 6 er diswar. Avek bi asire ki bann zenn Seselwa i an sekirite letan zot servi bann platform lo internet, SEFCO avek Lofis Premyer Dam pe kolabore pour bann sesyon ledikasyon lo sa size. La i annan de eksper ki pe adres diferan risk e problenm ki zenn i kapab fer fas avek lo internet. Sekirite bann zenn letan ki zot pe servi internet i size en nouvo progranm ant SEFCO e Biro Premyer Dam. La sa de antite i travay ansanm avek de eksper dan domenn cyber security pour edik en group zenn lo ki bann risk ki annan letan zot pe servi internet e an gro, mannyer pour reste an sekirite. Jean-Claude Matombe, ki en manm egzekitif SEFCO, i dir ki annan en pe letan ki sa antite pe vwar ki sa risk pe ogmante dan lasosyete. Nou konsernen akoz bokou zanfan, parey nou konnen, zot servi sa bann gadget, tablet, internet, telefonn, smartphone, you name it, plis ki nou, bann adilt. I annan bann pei ki menm ban akse avek social media pour zanfan anba 16 an. Sesel nou pa anvi al dan sa kote akoz nou krwar i annan en kantite lavantaz pour bann zanfan, sirtou lavantaz lo kote ledikasyon pour zot kapab akse sa bann, si ou le, servis. Me son danze i reel. I annan bann danze kot zot ganny ekspoze avek bann, si ou le, materyo pornografik. I annan bullying online. I annan bann danze kot zot donn bann lenformasyon personnel, e i annan bann paran ki'n perdi en kantite larzan lo zot kont, zis akoz zanfan pe zwe, e pour zot zwe, zot bezwen peye, i konmans free. Be selman dimoun normalman, i dir ou napa nanryen ki free online. E i konmans koumsa. Kanta Premye Dam, Véronique Herminie, li in deza pe travay lo diferan progranm pour bann zenn e zanfan, e in vwar li enportan pour enkli sa enn osi. Nou letan, nou ti fer bokou lo papye, tou keksoz ti lo papye an ekri. E ti fasil pour nou desire, met dan bin si nou pa anvi personn vwar. Me ozordi nou met bokou keksoz online, nou bann portre ki petet nou pa merit pe share avek lezot, bann serten lenformasyon, TikTok, bann konversasyon ki petet nou pa merit annan online. E demen, letan nou'n ariv, zot in ariv mon laz, sa bann keksoz pou still la. Si nou pa konnen ozordi ki mannyer nou pou protez nou lekor, e sa lenplikasyon, si ou le, i kapab afekte sa swa ki nou pran dan nou karyer. So, i annan bokou employer, e mwan, sa bann letan, mwan osi, letan mon ti pe employ dimoun, mon ti regard aktivite ki nou fer lo social media, parski serten pozisyon, nou pa kapab annan bann, nou kapab dir sa, bann aktivite vilger, ou akoz lafason ki ou pe reprezant ou lekor devan piblik. So, tou sa i enpakte lo sa karyer ki ou pran demen. I enpakte lo ou zanfan osi. Sa bann zenn ki'n partisipe i sorti dan diferan groupman lazenes tel ki Young Citizen e Lasanble Lazenes, parmi lezot. I ekspekte annan en lot sesyon pour en nouvo group zenn an Septanm sa lannen. I ankor dan nou lanmen pour konbat lapovrete e inegalite, i tenm en forum ki Lenstiti Resers pour Lape e Ladiplomasi, Liniversite Sesel in fer. Dan sa forum, in annan bokou moman refleksyon lo lakantite travay pour ede elimin lapovrete dan Sesel. Sa aktivite i obzerve tou le lannen alokazyon laniverser ansyen Prezidan Sidafriken Nelson Mandela, le 18 Zilyet. To make ends meet or to Pour sa sesyon, in annan plizyer prezantasyon ki koz lo diferan resers ki pe ganny fer konsernan lapovrete. En zofisye resers kot Lenstiti Resers Liniversite Sesel, Felicity Passon, i koz lo koneksyon ant lapovrete, lape e akoz i en problenm. One of the things I want to make very clear is that poverty does not necessarily lead to crime. It does not automatically lead to violence or instability. This is definitely not the case. Nor are we saying that poverty or poor people are a threat to our security and our peace. This is not the case. What we do want to target is understand how poverty will affect our security and peace if the institutions we are not working towards alleviating or preventing poverty. So for example, on the screen, a family that is experiencing poverty will naturally experience stress, whether that be psychosocial stress, familial stress, which can lead to a decline in mental health. For parents, that can lead to family strain, strenuous parenting styles. For children, this can lead to school disengagement. For those from Agency of Social Protection, I'm sure you've seen this, or in education. Family strain can lead to parents leading to substance abuse, which can lead to, of course, a reduced rate. School disengagement can lead to crime and substance abuse. Substance abuse can lead to crime and lead to limited economic opportunity, which, of course, will then keep families or individuals in the cycle of poverty. And the idea is we want to break that poverty, but you can see how difficult it is when you have different things compounding on you. In osi annan legzanp kot lapovrete i dan bann lakour kot i annan tro bokou dimoun. Legzanp, en lakaz de lasanm kot pe viv plis ki wit dimoun. Direkter Zeneral Soulazman Lapovrete, Ziggy Adam, i dir ki mazorite bann problenm ki lotorite i sey rezoud i servi konman bann endikater pour sey rezoud lapovrete Sesel. Ki nou mezire nou pour lapovrete i standar lavi, ki enkli bann keksoz parey overcrowding, si ou annan lakaz, and so on. Mezir lasante, ki mezir bann, ki annan bann endikater, par egzanp, teenage pregnancy, labi lalkol, obesite, nou annan lendikater lanplwa, e nou osi annan lendikater pour ledikasyon. Me osi, an menm tan, nou pa rezet enn bann lendikater kle, sa se larzan, e sa i ganny mezire par National Bureau of Statistics, e zot fer li dan Household Budget Survey, kot apre serten peryod, zot anvoy rezilta, zot fer sorti rezilta ki nou nivo lapovrete an term moneter isi Sesel. Sa forum ki annan pour fer avek lapovrete e sekirite, i non selman pour selebre Lazournen Enternasyonal Mandela. Sekreter Deta Departman Soulazman Lapovrete, Alvin Lawrence, i retras parol Nelson Mandela ki dir sirmont lapovrete pa en zes lasarite, me en aksyon lazistis. Poverty is not simply about the absence of money. It is about the absence of opportunity, security, hope, and at times, and very often, human dignity. It is about the child who cannot fully realize his or her potential, the family struggling to provide a safe home, the elderly person living in isolation, and the young adult searching for meaningful employment. Dan sa rankont, ti bann dimoun sorti dan diferan minister, departman, lorganizasyon, reprezantan lanbasad Endyen e Sinwan, in zwenn pour vwar konman Sesel i kapab kree en lavi abordab pour son pep. Zefor pour asir stati leritaz mondyal UNESCO pour Venn's Town i kontinyen avek Departman Kiltir, Lar ek Leritaz ki'n fer son katriyenm rankont avek son bann partner konman parti prosesis nominasyon. Sa ti osi lokazyon pour enform bann dimoun kote sa prosesis in arive. Sa katriyenm sesyon pour angaz bann partner ki form parti prosesis nominasyon pour Venn's Town konman en sit leritaz mondyal UNESCO, in anmenn ansanm bann travayer Departman Kiltir, Lar ek Leritaz pour diskit progresyon sa nominasyon. Sa i avek bi ed bann travayer sa departman pour vin bann anbasader pour sa proze, kot zot pou partaz lenformasyon dan zot landrwa travay e dan bann kominote pour ede siport sa nominasyon. Zofisye prensipal pour leritaz, Bethilda Walter, i dir ki sa rankont i osi pour souliny signifikans istorik sa sit konman enn bann premye lenstitisyon edikasyonnel ki ti ganny etabli pour bann zanfan Afriken ki ti ganny libere swivan labolisyon lesklavaz. En leritaz ki Sesel i swete ganny en rekonesans enternasyonal. I pa zis en kestyon pour Departman Kiltir, sa i en proze nasyonal. Si Seselwa pa aksepte pour ki Venn's Town i vin en World Heritage, zot annan tou drwa. Parey letan bann Seselwa, nou konnen nou tou nou kontan travel, nou kontan vizite. Letan nou al deor, nou al vizit bann sit, nou al vizit, nou al aprann listwar sa pei. Letan nou vizite, nou al vizit pour bann leksperyans, nou aprann listwar. E Venn's Town i en leksperyans, i en memwar, i form parti nou listwar. Souvandfwa letan dimoun ti mont Misyon, nou ti asosye li avek sa view. Be Misyon i annan en lot zistwar deryer li, ti en settlement pour sa bann zanfan libere, pour zot vin ganny en ledikasyon formel, pour zot vin ganny moral, akoz dan bann resers ki nou'n fer, nou'n vwar pour dir letan sa bann bato Angle ti pe entersepte bann illegal trade, lesklav, ti anmenn bann zanfan isi, zot pa ti pe tro tro ganny gete par sa kominote ki ti deza la avan. En, zis zot ti la, zot ti pe dan semen, fer nenport kwa. Se pour sa rezon ki CMS in vini, zot in anmas sa bann zanfan, in anmenn laba, in donn zot en landrwa reste, in donn zot ledikasyon, in montre zot travay, in relev zot moral pour zot kapab reganny entegre dan lakominote. Alors, parey ou pou vwar, Misyon i napa bokou bann batiman ki reste. i annan zis sa memwar, nou pe met sa dosye la lo sa memwar, sa levennman ki ti arive pour sa bann zanfan reganny entegre dan lakominote pour zot ganny en lavi ki normal. Madanm Walter in osi dir ki zot ankor pe prepare pour ler bann eksper sorti kot Lorganizasyon Enternasyonal pour bann Moniman, ICOMOS, i vin vizit sa sit pour evalye si sa ki dan zot dosye i bann menm lenformasyon ki annan isi Sesel. E avek sipor finansyer sorti kot gouvernman ek Fon Leritaz Afriken, AWHF, sa prosesis nominasyon i ekspekte fini an 2027, ler UNESCO pou deside si Venn's Town pou ganny azoute lo lalis leritaz mondyal UNESCO. Lekol Segonder Beau Vallon in vin premye lekol dan Sesel pour benefisye avek en linisyativ Fondasyon Danny Faure pour bann proze gouvernans losean e lekonomi ble. Sa linisyativ pou ankouraz bann etidyan enplimant bann proze ki anliny avek priyorite stratezik sa fondasyon. Se direkter lekol segonder Beau Vallon, Philippe Morel, ek direkter egzekitif Fondasyon Danny Faure, Laureen Faure, ki ti siny en lagreman pour linisyativ Chapter. Chapter i donn lekol segonder Beau Vallon sa lasirans sipor sorti kot Fondasyon Danny Faure pour bann proze ki anliny avek stratezik sa fondasyon. To our students, this chapter belongs to you. It is your opportunity to learn, to lead, to serve your school, and to make a positive difference in your community. Whether your passion is protecting our environment, helping others, or developing your own leadership skills, I encourage each and every one of you to become involved. Never underestimate the power of one idea, one act of kindness, or one person who chooses to make a good difference. Remember this: your voice matters, your ideas matters, and your actions matter. Each of you have the ability to shape the future of your school, your community, and Seychelles. Former President Faure, Chairman, your unwavering commitment to empowering young people continues to inspire us all. It is a privilege for the Foundation to build upon that vision through the establishment of the first Foundation chapter. And we look forward to seeing it grow into a movement that empowers young people across Seychelles. At Beau Vallon Secondary School, we believe that education goes beyond academic achievement. Our responsibility is to develop young people of good character, young people who possesses the confidence to lead, the compassion to serve, and the resilience to overcome life's challenges. Our school is guided by three core values: respect, discipline, and commitment. These are not merely words displayed on our walls. They are values that we strive to instill in every student every day. This partnership perfectly complements that vision. Through programs focusing on leadership, entrepreneurship, environmental stewardship, financial literacy, volunteerism, community engagement, and personal development, our students will have the opportunities to grow beyond the classroom. Fondasyon Danny Faure i oule anmenn sa progranm dan plizyer lekol atraver pei. Sekreter lo bord Fondasyon Danny Faure, Larry Chetty. Pandan sa seremoni, lekol Beau Vallon ti prezant sa lekip ki pou diriz sa linisyativ dan sa lekol, ki enkli ansenyan e etidyan. E sa lekol ti osi resevwar pri pour konpetisyon Marine Litter Sculpture, kot zot in ganny 20 000 roupi. Sa fondasyon ti osi fer donasyon papye avek sa lekol, enn zot bann bezwen esansyel. Chapters i fer espesyalman pour bann lekol. Akoz atraver sa chapter, nou pe kree en platform kot bann lekol i kapab fer bann progranm, bann progranm ki lye avek nou bann pilye stratezik. E sa, nou bann pilye stratezik, tanzantan nou repet sa, se gouvernans losean, lekonomi ble, osi i annan latransparans, rann kont, bonn gouvernans, i annan leadership avek gender, i annan osi lazenes. E zot kapab fer bann progranm e nou, nou siport sa pour zot. Anmenmtan, i donn nou sa loportinite pour nou siport bann lekol avek zot bann proze edikasyonnel, proze kominoter, e sa pou al dan plizyer lekol ankor. E nou ekspekte, nou swete ki nou kapab etabli en chapter dan tou lekol lo Mahé. E pour termin sa seremoni, santer e konpoziter Seselwa, Tanya, ti sant son sanson avek tit Where We Belong. No water, no life, no blue, no green. Plis ki 200 danser pe partisip dan katriyenm edisyon World Artistic Dance Federation. Sa rankont ki pe fer isi Sesel, i donn sans danser Seselwa pour partisipe e ganny en lot leksperyans. Dan sa konpetisyon, bann partisipan i demontre zot talan dan diferan stil ladans, depi tradisyonnel ziska modern. Kot Berjaya Beau Vallon, ti annan bokou tapaz dan diferan zanr lanmizik. Pandan 2 zour, bann danser sorti Sesel, Larisi, Sid Afrik, Polenn e Botswana, dan diferan kategori pour demontre zot talan dan diferan stil ladans. Bann ladans ki montre bokou profesyonnalizm e disiplin. Pour sa katriyenm edisyon World Artistic Dance, parey in leka dan bann lannen avan, zot ti perform ladans tradisyonnel, ballroom, cha-cha-cha, hip hop, parmi lezot. La bann danser ki'n ganny sipor plizyer partner pe donn zot tou sa ki zot kapab e fer sir ki Sesel i fini avek plis pwen e gard bokou meday e trofe isi. Greta Rosie Didon, en madanm tre antouzyas, ti fet son 101 an laniverser Dimans pase, le 12 Zilyet. Madanm Didon, en zabitan La Misère, dan distrik Grand Anse Mahé, ti ne le 12 Zilyet 1925. I parmi 19 santener e santener potansyel pour sa lannen. Happy birthday to you. Happy birthday to En madanm byen gayar malgre son 101 an. Madanm Didon i dir ki en gran parti son lavi in travay konman en nennenn. In travay en bon pe letan kazern Plaisance e en pti pe letan avan son retret i dir i ti al travay lopital. Kazern, mon ti fer tou, mon ti koud. Ler, wi, mon koud lenz la. Ler ou al konze, nennenn al konze, mon ranplas sa nennenn pour sa enn osi kapab al konze. Ler i vini, lot i pran. Mon'n rente. Mon'n travay for. Mon'n fer 10 piti. Wow. En? Sonnyen par mwan menm, mon mari ti navige. I ale vini, i ale vini, i anmenn pwason sale, ki tou, pa mwan ki si sa, dibwa pou kwi manze. Madanm Didon ti annan kat fiy ek sis garson. I reste li set zanfan ki ankor vivan, trwa fiy ek kat garson. 10 pti zanfan e plizyer ayer pti zanfan. Son msye ki ti menm laz avek li ti mor 20 an pase. Son dernyen zanfan Molly i aze 63 an. I reste avek son manman e se li menm ki son carer. Sonny Didon i son dernyen garson. En fanm de karakter, mon kapab dir. Dokter vin war li, fek vin war li, mon krwar de semenn pase, in gete, i dir son leker i byen, i napa okenn tansyon, i napa okenn dyabet, i napa, tou keksoz i byen li. Mon napa okenn konplent pour dir manman, pour dir i pe pas mizer, zanmen mon'n tann li. Mon pa santi mwan nanryen. Ok. Mon annan douler vye dimoun. Byen dimoun i bezwen resevwar li. Lo kote manze, Madanm Didon i dir ki i manz tou sa ki arive. Zour mon pa oule fiyapen, mon dir ou non mersi. Zour donn mwan mayok, mon dir mon nwanr. Manman, ozordi pa kapab manz mayok. Lestoman pa bon, ou konpran? Be ki mon pou donn ou manman? Swa ou en pti gin kanz, ou a donn mwan, mon a dir ou mersi. An plis ki benediksyon ek lakominyon par pret laparwas, Per Gabriel, Madanm Didon ti osi resevwar plizyer kado sorti State House, kot Minister Lafanmir, MNA e group veteran son distrik, e byensir lafanmir. Madanm Didon i parmi 17 dimoun ki'n fet zot 100 an ou plis sa lannen. Pli aze, Madanm Esterilia Lemiel sorti Grand Anse Praslin, ki ti fet son 103 an 2 zour avan laniverser Madanm Didon. De lezot santener i ekspekte zwenn sa lalis byento pour fer 19 zot an tou. Lagrann mazorite i bann madanm, eksepte en msye, Etienne Lajoie, sorti Lignol dan distrik Beau Vallon, ki annan 101 an. Prosen konferans Lorganizasyon Korperasyon Sef Lapolis Les Lafrik, IACO, pou fer isi pli tar sa lannen. Dan sa loptik, Komisyoner Lapolis, Godfroy Hermitte, in rankontre Sef Sekretarya Interpol dan IACO e osi sekreter sa lorganizasyon pandan en vizit ofisyel isi. Zot in diskit korperasyon dan fasilitasyon e lorganizasyon konferans IACO ki pe vini e lezot rankont relye avek sa konferans. Toulede kote in soulinyen lenportans langazman kolaboratif anver lobzektif sa lorganizasyon. In note pandan sa rankont ki pozisyon chairman sa lorganizasyon pou sorti avek Lapolis Nasyonal Rwanda e pas avek Lapolis Sesel pli tar sa lannen. Lapolis i ankor pe rod Denzel Bistoquet, 23 an, sorti Les Mamelles, ki'n sove kot sant detansyon Bois de Rose yer swar. Lapolis in reisi atrap de lezot ki ti'n sove ansanm avek li, Rodney Jean e Jaril Michel. Lapolis pe demann manm piblik pour reste vizilan e kontakte zot si zot vwar Denzel Bistoquet e pe demann zot pour pa apros li. I osi annan en lofans pour ede e kasyet en dimoun ki'n sove an detansyon lapolis. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi pour swiv.